Эних у нее беды интернет служенге Батоевич же Танихар Вейнабде. Александр хада алынжылсо айыншыл кшыдые, гайы хайхан газырну дараваш же, амарул же, хухи же, шыны газырнудые харжа ирхейн арылдадык. Батоевичте монгол арыншье, барғжын голшье, дулан нурнудыешье, хурхорюм. Сокта ябығын айыншылық шытта Александр орын ғарар хорхық бұлдыжы үгідік юм. Бедінді мұнодыр бұлдыжы үгіхін. Ю бұлдыхып де Александр. Бұды мұнодыр заншылыты монғыл хорхық бидонса бұлдыхып де. Хорхық. Нудылшы монғыл арадуды заншылыта иде хол. Чингис ханы ойды хорхық шынхыда хонио бухулер арахын сон орежа бұлдыдық байхынгыжы туғыты. Мұносықта Михая түмір тұғонсо алхын қалдайры шандық орғымылнудыя амталықшынудыя нымыдык. Юрынхыйдо хорхық түші минутысо бұлым болдық ем. Хорхық бұлдыхы забыря. Хонина механ 1 килограмм. Хартапхы 2 килограмм. Морхов хойыр 1 ширхық. Хонгины негін хойыр ширхық. Капуста негі бағахын. Дабахын торшы жыбайғат. Оғын негі литр шаху. Ханы та хорапты. Егі үлхендің намайы хукшын үжі хорғайым. Хулерін өрі бүлдіжі хорап. Хукшын үжітіне ханхи ба. Кабанскын әміға болына. Харин мини хукшын абады дұрлат ағым болу. Та ағыда үндігін болыны күт? Тимы. Ағым бұрят болыны күт? Тимы. Хызы хұрапты хорқық бұлдыжы. Хұрғы өлім байқыда. Меха томор хүршіндіпте юындып күхіді халуң шолуңдері инімне шарықтықы. Тегет мяхымны тому байхайы хоте. Харин хуулдың бұлым болықыдың мяха хүршіжі болықы. Бұряады мяхын монғылы мяхынға ондо байдық гу. Ондо, ехі ондо, тіндіхі ноғаның ондо шынгі, тегет мяханың золың шынгі болыны. Алин амтаты, монғылы, юындып гүхіді, түрін тарғын, харин мане мяхын тиім бүші. Харин тоғошынығы болқы, хайнар бұлды хан ехі тоғы ғығыр бұлды жашадақы. Хүн бұхын өрін хорқық бұлды дүгі. Мені харқыда монғылшуд үлді бұйығыр бұлды дік. Жишен хары хоринды шолуныда торын хыжы, дейрін мяха хыдік. Нуғу әлдің, ғобиді мяха шулу хойыро үлжеге тәбіні. Та харин хайшынгет монголды ажалжы хилеп, гынтын ұшырар. Сихиын хылхыды монгол рошқыдымне түрушін хиде намды ехер хайшыгдагуи. Ходыл тем байдык пшигу, бүді ехі сойылты ғазырға ереп дегіжа ханадыгып де. Би түрун дарғар нөгі тома байгулғы со ажалды гэмбе. Жылы дүрхіді намды бүлік барюла монгол ру ошықы болымжы. Яға ташқойын бейп, елінғая ошыжы ұзу көділі. Тихіде айыншылық шынуытты соқты ашуғымде. Намды хэшігда көй, түрі идеянің монғылай намды таара көй, бұқы юмінің тоғыты байға. Идеянығы бүші ұшу юн хэшігда көйп, хүхі юмін ұғы байға, экскурсия дүрі теге түнгіру, Хари гурунда холы қазарта ошқыо әйініш бі ұшу хамығын тия байғап. Қансара байғаға хүхі юмын олықы байғап. Зе характы. Бүді мұны мяхая нялды күн түлі хонгенор дорын хушынапте. Тегі дейрін тому мяхынуды хынып де. Мұны қалың шылуынында хықымны бағы мяхын байға
бағым ехін байға аға, тарғдықы ехір. Шулуынуда хэнар халықыйын көлейініп де, хулырын бағым ехін ода хэт, үйгел хулдың ұрғымылынуда, хартапқы, морхов, капуста. Юынды капусты хыныб дегі хэдэ, бүді барун гобеді сайшан чушқыда нүгі әйлді тегжі харамды. Шулуынуд халағы жа хайшын гэд мүді хыбді? Ихэр халахада жахын сага аптыр шулуын болхы яуды. Зай мұну болты да ху саған болу олды. Ямур шулуынуд бі? Ины хада голы шулуынуд. Зарымын монголы тул гыжы голыху асырды гылда. Зарымын мені хуушын шулуынуд хорхықсы ордық бәйін. Ходы бұлдыжы байхадашыне шулуынуд балыршыны. Тимыхы шулуынуда шынылжы бәхі кірікті. Ямыр халын гэшіп, қар халшына. Олың шолуынудгу хорёб байха. Буряду турдымда хорхық шанадық байға гэжа ханынып. Харин бүйді мартап де. Ушо монгол амталықшы би хорлығы забыл. Игіл түрін биді ұрғысынуыда ғарғынып де, алихынар тәбініп де. Екі золың болыны хайым идейінне. Ені идейінне ямыр ұтықтай кешіп. Инім нәхада өрін шуғын со бұлдыгдіні. Жынхіне нудылшын иде қол болыны. Намды тихіде екі хэшагдадық. Хүйтін шияға амтыты бәдігім. Шүредері екі мәхаты қада байын тарғын худымыршы гір бұлығыжы әлғынып де. Яғады дихі хіріктеп. Нен тұруын ғансыл мехая тұршықы хіріктеп. Тане хылынтне бұхи амтынуды ең, өәлғықы мүдіхі хіріктеп. Золы ең, шуғы ең, үнірін, үлдің орғысы идихі болықы. Балсыңғы ең үзінікте. Юрыңхыду хату байдық қиым. Хорхық болау көйгіжі байдық ғу. Уғы, ходыл ғойы болыдық. Хайшынға чулуныда табиқып гүжі мүдейха ғойы болықы. Тамжу ұлғы со қарулап де. Сағы ең баят, ұрғысы ең дейрін кет, негі сақ со бұлдығды ғойы болу. Ну все? Зай болу да, ені ғойы шыреді байыра мүдейге.